Sur la lisière du Berry se trouve au bord de la Loire une ville qui, par sa situation, attire infailliblement l'œil du voyageur. Sancerre occupe le point culminant d'une chaîne de petites montagnes, dernière ondulation des mouvements de terrain du Nivernais. La Loire inonde les terres au bas de ses collines, en y laissant un limon jaune qui les fertilise, quand il ne les ensable pas à jamais par une de ces terribles crues également familières à la Vistule, cette Loire du Nord. La montagne au sommet de laquelle sont groupées les maisons de Sancerre s'élève à une assez grande distance du fleuve pour que le petit port de Saint-Thibault puisse vivre de la vie de Sancerre. Là s'embarquent des vins, là se débarque le Mérin, enfin toutes les provenances de la Haute et de la Basse-Loire. La ville de Sancerre, riche d'un illustre passé, veuve de sa puissance militaire, est en quelque sorte vouée à un avenir infertile, car le mouvement commercial appartient à la rive droite de la Loire. La rapide description que vous venez de lire prouve que l'isolement de Sancerre ira croissant, malgré les 2 ponts qui la rattachent à Caunes. Sancerre, l'orgueil de la rive gauche, a tout au plus 3500 âmes, tandis qu'on en compte aujourd'hui plus de 6000 à Caunes. Depuis un demi-siècle, le rôle de ces 2 villes assises en face l'une de l'autre a complètement changé. Cependant, l'avantage de la situation appartient à la ville historique, où de toutes parts l'on jouit d'un spectacle enchanteur, où l'air est d'une admirable pureté, la végétation magnifique, et où les habitants, en harmonie avec cette riante nature, sont affables, bons compagnons et sans puritanisme, quoique les 2 tiers de la population soient restés calvinistes. Balzac, la muse du département. Marcher 20 km dans les vignes de Sancerre, la géométrie des rangs qui dévalent les pentes, quelques noyers en bordure de vigne. Ouais, voilà, faudrait que tu le fasses Fatigue dans du les 2 ans corps, à venir. s'y nettoyer. « 28 juillet, 18.